Nyob zoo na yom, ntawm no kuv lub npe hu li Sunday na yom, kuv nyob rau teb chaws Nplog na. Kuv los hu zaj nkauj muaj lub npe hais tias Kua Muag Txij Nkawm no na yom. Ok, peb mloog kev tau. Ib sim txij nkawm es nim zoo li no, yog txoj hmoov txog los yog wb no hmoov yuav, es lub sij hawm hmo niam dheev li yeej tuaj nruab plawv, kua muag txij nkawm thiaj li ntws tawm los li plaws. Ib sim sib yuav los tas li no, xyov koj puas nco tej kuv ua zoo rau koj, tiam sis txiv noog li kuv yeej nco nws lub luag hauj lwm, tsuas yog qee zaug niam rov tsis tau vim lub paj qhov. Kuv txoj kev hlub, kuv txoj kev khwv, kuv lub siab ua npau no rau koj los koj tsis pom. Tseem tshuav dab tsi, tseem tshuav qhov twg, wb txoj kev hlub yuav ntxhua npaum twg los niam tsis tshiab. Es me nplooj ntoo zeeg tag niam rov hla, kuv lub kua muag thaum twg thiaj tu, tsaus tsaus kuv ntuj li ob tug neeg kuv hlub. Sunday. Wow, lub npe kuj yooj yim rau kuv hais kawg na. Lub suab tsis dog dig kiag li na. Ces peb twb pom tau tias ob tug xib fwb, xib fwb Meli thiab xib fwb Nuj Sua kuj yog ob tug xaiv koj lawm thiab Sunday. Ces kuj nrog koj zoo siab na, es neb ob tug xib fwb ho puas muaj dab tsi yuav los hais rau Sunday thiab? Kuv pom tau tias nws lub suab thaum nws ntsub tawm los ntawm na nws muaj ceem zog yom, thiab uas peb tsim cov muaj ntsis yuav thooj nkaus xib fwb Nuj Sua lub suab thiab. Yog haib mas nws yeej hu tau zoo kawg. Yog tias tsis muaj music nrog thiab ces tej zaum tseem yuav haib tshaj qhov no thiab ntawd na. Kuv xaiv nws os. Xav hnov nws hu nrog music thiab, vim tias thaum nws hu no ces nws lub suab yeej ok kawg lawm, tab sis kuv xav tias yog nws nrog music tej zaum yuav zoo tshaj no ntxiv thiab. Kuv ntseeg tau li ntawd thiab. Yog li ntawd ces round thib ob Sunday, koj hu nkauj no ces hu nrog music na. Ok, ces ua ntej peb yuav mus rau tus next one no ces kuv xav rov qab los remind nej lossis los qhia ib zaug ntxiv rau kom nej ho paub thiab na yom. Ces tej zaum nej cov los saib saib hmo no nej kuj zoo li puag ta kuv tsis tau hais thiab los xyov tej zaum kuv kuj hais thiab yom. Ces tej zaum nej kuj yuav hnov kuv cov lus qub mus mus los los thiab, los nej kuj ua siab ntev thiab vim rau qhov hais tias peb muaj cov neeg tshiab los saib tas li na yom, ces kom lawv paub thiab na. Ces kuv kuj xav tshaj tawm hais tias peb tsis muaj enough rappers na yom. Ces tam sim no peb tseem accept lossis txais rappers ntxiv na. Ces yog hais tias nej yog cov rappers es nej ho xav tuaj nrog peb sib xeem no los txhob ua siab deb, xa nej cov video tuaj mus rau Hmoob Singers page, peb tseem accept na yom, ok. Ces kuv yuav los tham me ntsis txog ntawm tus yeej na yom. Tus yeej thib ib no ces nco ntsoov hais tias koj tau 1000 dollar. Peb lub xyoo tom ntej no no ces peb yuav pab koj ua peb daim music video, peb yuav xaiv peb tug tub ntxhais hluas hu nkauj nyob rau teb chaws Amelikas no hu nkauj nrog koj thiab ua peb daim MV lossis peb daim music video rau koj na yom. Ho yog hais tias koj nyob txawv teb chaws es koj tsis nyob rau teb chaws Amelikas no ces Steve Thoj Production nws yuav yog koj tus sponsor. Peb lub xyoo tom ntej no ces Steve Thoj Production nws yuav los ua koj tus sponsor thiab nws yuav los ua ntaub ua ntawv coj koj mus xam phaj kom koj tau tuaj rau teb chaws Amelikas, nws yuav coj koj tuaj mus hu nkauj nyob rau teb chaws Amelikas na. Ces qhov no nws yog ib qho reminder lossis kuv rov qab los muab hais ib zaug ntxiv rau kom nej paub thiab ho ua ib qho los txhawb siab rau cov rappers na yom. Es nej yog cov rappers nej xav tuaj no los nrog peb sib xeem no los txhob ua siab deb, xa nej cov music video tuaj rau Hmoob Singer page na, Es qhov no tseem yog qhov audition ib xwb ces thov caw sawv daws tuaj koom thiab na, yog tias nej ho xav tuaj rap no yom, vim rau qhov tias peb tus xib fwb Theem nws kuj yog ib tug rapper thiab. Tsis tas li ntawd los peb tus xib fwb Nuj Sua kuj rap thiab na yom, ces peb muaj ob tug xib fwb keej keej nyob ntawm no yuav pab nej thiab na, ces yog tias nej ho xav tuaj no los txhob ua siab deb thiab na, ok. Ok, yog tsis pub kawm nkim lub sij hawm ces peb mus rau tus tshiab os.